Amen. Dat zeg wat je gelezen. Amen. Ik zal de titel opnieuw zeggen. De titel van de Bijbelstudie vanavond is: Ik zal geen aanstoot nemen. Praise God. Amén. Entonces el título de esta noche es No me ofenderé. Amen. En wij hebben net gelezen Genesis hoofdstuk 4, vers 3 tot en met 12. Y el estudio bíblico está en Génesis 4, del 3 hasta el 12. Amén. Nee, Genesis 4. Sorry. Ja. Génesis 4 del 3 al 12, perdón. Amen. Praise God. Nou, net als ik zei, ik weet dat het verhaal van Cain en Abel een bekende verhaal is. Como dijo el hermano, él sabe que la historia de Caín y Abel es una historia muy conocida. Beide broeders hebben offers aan God gebracht. Y vemos dos hermanos, los cuales los dos traen su ofrenda al Señor. Maar God aanvaarde het offer van Abel en niet die van Cain. Pero a Dios le agradó la ofrenda de Abel y no la de Caín. In Genesis hoofdstuk 4 lezen wij voor de eerste keer dat iemand aanstoot heeft genomen. Y aquí vemos en este capítulo 4 de Génesis, cuando por la primera vez una persona se ofende, digamos. Amen. In onze Bijbelstudie vanavond Y en nuestro estudio bíblico de esta noche, wil ik het verhaal van Cain en Abel gebruiken om uit te leggen yo quiero utilizar esta historia de Caín y Abel para poder explicar wat er gebeurt als u aanstoot neemt tegen uw broer of zuster. qué es lo que ocurre cuando tú te ofendes contra hermano o hermana. En als u niet die aanstoot behandelt op de juiste manier. Y lo que ocurre si tú no sabes manejar tu ofensa de la manera adecuada. De Bijbel vertelt ons de juiste manier wat wij moeten doen wanneer wij aanstoot nemen. Porque la Biblia nos explica también cuál es la manera correcta de la posición que debemos tomar cuando estamos ofendidos. Maar in de les vanavond wil ik behandelen alleen wat er gebeurt als wij het niet op de juiste manier behandelen. Pero esta noche yo quiero hacer énfasis en el punto de cuando nosotros no lo manejamos de la manera adecuada. Amén. Amen. Ik denk dat u eens met mij zou zijn dat wij in een wereld leven die heel gemakkelijk aanstoot neemt. Yo creo que usted estará conmigo de acuerdo si nosotros dijéramos que en la vida tomásemos esas ofensas de una manera muy fácil. U hoeft alleen maar op social media zoals Facebook te kijken om dat te zien. O sea, tú solo necesitas meterte en las redes sociales para ver cuán fácil es esto. Amen. Mensen nemen snel aanstoot alleen omdat u niet op hun post hebben gereageerd. Porque las personas hoy en día se ofenden tan fácil como, por ejemplo, de que no reaccionaran ante algo que tú has publicado. Amen. Maar wij als christen moeten niet zoals hun zijn. Pero nosotros como cristianos no debemos de actuar de la misma manera, amén. Wij als kerk moeten leren hoe wij onze harten en gedachten en geest moeten bewaken. Nosotros como iglesia tenemos que saber de qué manera nosotros guardamos nuestra alma, nuestro espíritu, nuestro corazón, amén. Amen. Zodat wij geen aanstoot nemen. Para que nosotros no nos ofendamos así nomás. Nou, ik denk dat dit is een van de grootste gevaren die wij hebben in onze kerk. Y yo creo que este es uno de los más grandes peligros que existe hoy día en la iglesia. En mag ik ook zeggen in onze organisatie. Y para decirlo de una manera más abierta en toda nuestra organización. Maar waarom? ¿Pero por qué es esto? Omdat wij een kerk zijn van veel verschillende culturen. Porque nosotros primeramente somos una iglesia de muchas diferentes culturas, amén. En omdat wij veel verschillende culturen hebben. Y como nosotros contamos con diferencias grandes de culturas. Is het makkelijk om misverstanden te hebben. Entonces, qué fácil es de que haya malentendidos. Omdat wij elkaar niet kunnen goed begrijpen. Porque nosotros quizás de esa manera no nos podemos llevar tan bien los unos con los otros, amén. En omdat wij elkaar niet goed begrijpen. Y como no podemos hacerlos entendernos los unos con los otros. Kan iemand gemakkelijk aanstoten. Entonces, qué fácil que alguien pueda resultar ofendido, amén.
See, wij als kerk en organisatie hier in Nederland, Nosotros como iglesia, o sea, una organización aquí en este país, Holanda, wij moeten waakzaam zijn dat dit niet gebeurt. Praise God. debemos mantener atentos o vigilantes de que esto no nos ocurra. Jezus heeft ons een waarschuwing gegeven. El Señor mismo nos ha advertido a nosotros Dat in de laatste dagen veel mensen zullen geërgerd worden. de que en los postreros días muchos, digamos, se pondrán como peor las cosas. Amén. Ja, wij vinden dit in Matthäus hoofdstuk 24 en vers 10. Amén. Y lo encontramos en Mateo 24:10. Amén. Amen. Matthäus hoofdstuk 24 vers 10 zegt, en dan zullen er velen geërgerd worden en zullen elkander overleveren en elkander haten. Dice así en la versión en español: muchos tropezarán entonces y se entregarán unos a otros y unos a otros se aborrecerán. Amén. Nou, wat betekent het woord geërgerd? Y aquí, ¿qué significa que muchos tropezarán? Ja, het woord geërgerd in Griek betekent om gevangen te zijn. Wanneer wij geërgerd worden of aanstoot nemen over een bepaalde situatie of op een persoon, worden wij gevangen genomen. Y la palabra molesto en griego significa estar preso. Cuando nos molesta o nos ofende una situación concreta o una persona, estamos entonces encarcelados. Amen. Dat is heel belangrijk. Wij worden gevangen. Amen. Wij worden gevangen door de situatie of persoon die ons aanstoot heeft gegeven. Hermano, es muy importante entender esto, que nosotros digamos que nos encarcelamos en primero por esa persona y por esa situación que nos ha ofendido. Amén. De reden waarom wij worden gevangen genomen is omdat wij het niet kunnen loslaten. Y la razón por la cual nosotros seamos encarcelados de esa manera es porque nosotros no lo podemos soltar así fácilmente. Nou, om een voorbeeld van dit te geven, Para darles un ejemplo de esto, wil u een film laten zien. les quisiera mostrar un pequeño video En het is over hoe u een aapje vangt. de la manera de cómo se atrapa un mico. Amén. Sí. Amen, amen. Je moet kijken. Je moet kijken op je mobiel en dan kun je wel de film zien. Dus om de apen levend te vangen gebruikt hij hemelse bewoners. Ja. Kijk eens, er zit vrucht erin. Mire cómo meten la fruta en esa vasija. Ja. Y luego esta calabaza, es una calabaza, amén. Y se fija en un árbol y trae un cebo. Y el mono mete la mano y agarra la fruta. Amén. Miren cómo lo hace ahí. No se da cuenta que primero debe abrir la mano antes de poder sacarla de la calabaza. Amén. Se queda atrapado. Yeah. Él mismo. Porque no suelta lo que tiene en la mano. Yeah. Amén. Debido a su terquedad no está dispuesto a ceder y es hecho prisionero. Amén. Y ¿estás dispuesto a dejar ir aquello que te molesta o vas a permitir que el diablo te mantenga prisionero? Amen. Praise God. Ja. Praise God. Amen. Ben je voorbereid om los te laten? Praise God. Amen. ¿Estás preparado a dejarlo ir?
Amen. Wij worden gevangen, net als de aapje in de film. Nosotros somos así atrapados fácilmente como el mono de ese video. Omdat wij het niet kunnen loslaten. ¿Por qué? Porque no podemos soltar, amén, dejarlo. Dat betekent dat als u bevrijd wilt worden van die dingen die u heeft geërgerd, Entonces, esto significa que si tú quieres ser librado de esas cosas que te han ofendido, dan moet je het loslaten. entonces simplemente tienes que soltarlo, amén, dejarlo. Mijn vraag voor u vanavond is, Mi pregunta para usted esta noche es, bent u geestelijk volwassen genoeg om het los te laten? ¿estás lo suficientemente maduro espiritualmente hablando para soltarlo? Nou, wat kunnen wij vanavond leren van het verhaal dat wij over Kain en Abel hebben gelezen? ¿Y qué entonces podríamos nosotros aprender de esa historia que hemos leído sobre Caín y Abel? Wat gebeurt met Kain toen hij aanstootte? ¿Qué le pasó a Caín allí en el momento que se ofendió? Nou, ik denk dat dit verhaal een goede voorbeeld is van wat er gebeurt wanneer u aanstoot neemt. Yo creo que esta historia es un muy buen ejemplo para ese momento en que venga la ofensa a tu vida. En wanneer u niet de aanstoot op de juiste manier behandelt. Y cuando tú esa ofensa no la puedes tratar de la manera adecuada. Nou, ik heb 6 punten die ik met u wil bespreken over wat gebeurt wanneer wij aanstoten. Hay 6 puntos de lo que quiero darle a usted de lo que ocurre cuando usted no puede tratar bien la ofensa. Amén. Amen. Punt nummer 1. Aanstoot veroorzaakt dat u boos wordt. Punto número 1. La ofensa te enfada más. Amén. Amen. Praise God. Je kunt wel verbeteren, brother. Aanstoot veroorzaakt dat u boos wordt. La ofensa causa que tú te ofendas. Amen. Praise God. Kijk eens naar Genesis hoofdstuk 4 en vers 8. Miremos entonces de nuevo a Génesis 4 y vamos al versículo 8. En Kain sprak met zijn broer Abel. En het geschiedde als zij in het veld waren. En Kain tegen zijn broer Abel opstond en sloeg hem dood. Amén. Y dijo Caín a su hermano Abel, salgamos al campo. Y aconteció que cuando ellos en el campo, estando ellos en el campo, Caín se levantó contra su hermano Abel y lo mató. Amen. Ik wil dat u ziet dat Kain meteen boos was op Abel. Podemos ver, o yo quiero que tú veas que Caín se enfadó inmediatamente con su hermano Abel. Hij wordt jaloers op zijn broer. Él sufrió allí de envidia de su propio hermano. Nou, jaloezie is vaak de oorzaak van aanstoot. Y la envidia es a menudo una causa de enfado. Amén. Amen. Ik ben een beetje jaloers op brother Bo, omdat hij is lekker in Spanje aan het genieten. Amén. El hermano tiene en este momento una envidia sana de otro hermano que está disfrutando del calorcito en España. Maar ik neem geen aanstoot, praise God. Pero por eso no me voy a ofender, amén. Amen. Ik ben blij voor hem, praise God. Estoy contento por él, amén. Amen. Maar Kain nam aanstoot dat God zijn broersoffer had geaccepteerd. Y Caín entonces se enfadó porque Dios le agradó la ofrenda de Abel, amén. En het heeft hem jaloers gemaakt op zijn broer. Y eso le trajo esa envidia en contra de su propio hermano. Kun je dat voorstellen? ¿Usted se puede imaginar eso? Dat u uw eigen broer of zuster zal doodmaken. De que tú llegues incluso a matar a tu propio hermano o hermana. Je eigen broer of zuster zal doodmaken. Matar a tu propio hermano o tu propia hermana. Maar dat was precies wat Kain heeft gedaan. Pero eso es preciso, hermano, lo que Caín hizo. Hij was zo jaloers op zijn broer dat hij hem doodsloeg. Estaba con tanta envidia contra de su hermano que terminó matándole. In zijn boosheid heeft hij een verkeerde beslissing gemaakt. Y vemos cómo una persona en medio de su enojo toma la decisión equivocada. Dat hij hem dood, dat
dat een invloed op zijn hele leven heeft gehad. Y esta decisión tuvo influencia en toda su vida en general. Begreep je dat? Het was een beslissing dat een invloed op zijn hele leven heeft gehad. Fue una decisión, hermano, de un momento la cual tuvo influencia en toda su vida, amén. Maar niet alleen op zijn leven, Pero no solamente en su propia vida, maar op zijn hele familie. pero en la vida de su familia, amén. Kain wordt gevangen genomen of een slaaf van wat hem aanstoot had gegeven. Caín fue tomado prisionero por medio de esa ofensa o de ese golpe que dio, amén. Amen. Kain wordt gevangen genomen of een slaaf van wat hem aanstoot had gegeven. Caín fue tomado prisionero por medio de ese golpe que dio causado por su enojo, amén. Amen. Maar helaas gebeurt dit ook in de kerk. Pero desafortunadamente cosas así también saben ocurrir en la iglesia. Als wij aanstoot nemen van wat onze broer of zus hebben gedaan, Si nosotros nos ofendemos por algo que haya hecho un hermano o una hermana, hebben wij de neiging in onze boosheid om kwaad over hun te spreken. nosotros tenemos esa tendencia de que en medio de nuestro enojo solo expresamos mal para con esa persona. Nou, ik vind dat mensen die makkelijk aanstoot nemen, Claro que hay personas que fácilmente se ofenden, amén. hebben een probleem met jaloezie. Y esas, Jaloezie. y esas personas en sí tienen un problema con lo que es la envidia, amén. Amen. Jaloezie is vleeselijk. Porque la envidia ya es algo carnal. Amen. Het komt niet van de duivel. Eso no es algo que venga del diablo. Het is net als boosheid, praise God. Es como el enojo, por ejemplo. En het moet geestelijk overwonnen worden. Y que este tipo de cosas se deben derrotar, pero espiritualmente. Mag ik zeggen dat ik word verbaasd hoe snel sommige mensen aanstoot nemen. Hermano, yo en realidad les digo una cosa, que yo me sorprendo cuán fácil las personas se ofenden. Als u wil echt bewijzen dat u een kind van God bent, Si tú quieres en verdad evidenciar que tú eres un hijo de Dios, dan moet u meer genade tegenover uw broers en zusters tonen. amén, entonces debes demostrar más misericordia para con tus hermanos y tus hermanas, amén. Amen. Luister wat de Bijbel zegt. Miremos lo que la palabra de Dios dice. Kijk naar Jacobus hoofdstuk 4 en vers 6. Miremos Santiago 4:6, amén. Amen. Jacobus hoofdstuk 4 vers 6 zegt, ja, hij geeft meerdere, dankjewel, hij geeft meerdere genade. Daarom zegt de schrift, God wederstaat de hoopvaardigen, maar de nederigen geeft hij genade. Dice así Santiago 4:6, pero él da mayor gracia. Por esto dice, Dios resiste a los soberbios y da gracia a los humildes. Amen. God is onze voorbeeld, praise God. Hermano, Dios es nuestro ejemplo, gloria a Dios. Amen. Dank de Heer dat Jezus meer genade geeft, praise God. Le damos la gracia a Dios que el Señor Jesús nos da más gracia, amén. Amen. Ik heb genade elke dag nodig, praise God. Yo necesito a diario esa gracia, amén. Amen. Meer genade, praise Más God. y más gracia, amén. En de Bijbel zegt, God wederstaat de hoogvaardigen, maar degene die nederig geeft, heeft genade. Y como leímos el versículo que Dios atiende al humilde y resiste al soberbio, amén. Amen. Ik wil zijn genade hebben, praise God. Resiste a los soberbios y da gracia a los humildes. Por eso quiero esa gracia, amén. Ik wil geen aanstoot nemen. Yo no quiero tomar ofensa, amén. Amen. Punt nummer 2. Punto número 2. Aanstoot veroorzaakt dat u liegt. La ofensa hace que tú mientas. Amen. Praise God. Aanstoot veroorzaakt dat u liegt. Halleluja. La ofensa te hace mentir, amén, gloria a Dios. Praise God. Kijk naar Genesis hoofdstuk 4, vers 9. Volvamos a Génesis 4, el versículo 9. En de Heer zeide tot Kain, waar is Abel, uw broer? En hij zeide, ik weet het niet. Ben ik mijn broers hoeder? Dice el 9, y Jehová dijo a Caín, ¿dónde está
Abel tu hermano? Y él respondió, no sé. ¿Soy yo acaso guarda de mi hermano? Nadat Cain zijn broer heeft gedood, Después de que Caín mató a su propio hermano, begon hij tot God te liegen. se le ocurrió de mentirle a Dios. Kun je dat voorstellen? ¿Usted puede imaginar algo así? Hoe kan u tot God liegen die onze hart kent? ¿Cómo vas tú a creer que le puedes mentir a Dios, el cual escudriña los corazones? Hoe kan u tot God liegen die alwetend is? ¿Cómo vas a mentir ante Dios que Él lo sabe todo? Amen, praise God. God Amén. was niet bezig Cain een vraag te stellen dat hij had geen antwoord op. El Señor no estaba preguntándole a Caín algo de lo cual no supiese la respuesta, amén. God wist al the antwoord. Porque Dios ya sabía lo que había ocurrido, amén. Praise God. Luister, wanneer wij aanstoot nemen, Hermano, les digo una cosa, cuando nos ofendemos, het houdt ons teken om 3 dingen te doen. houdt ons tegen, ¿ya? Ja, houdt ons teken om 3 dingen te doen. Nos detiene o como que interfiere para que hagamos 3 cosas. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Deze 3 dingen zijn, het houdt ons teken om eerlijk te zijn met onszelf. Las cosas que digamos como que nos interfiere. Nos impide de ser honestos con nosotros mismos. Het houdt ons teken om eerlijk te zijn met degene die wij lief hebben. Nos impide para ser honestos con quienes amamos. Amén. En het houdt ons teken om eerlijk te zijn zelf met God. Y nos impide incluso para ser honestos con Dios. Amén. Ik wil dat je ziet hoe gevaarlijk het is als u aanstoot neemt. Entonces, hermano, yo solo quiero que tú veas esta noche lo peligroso que es el ofenderse. Kijk wat aanstoot veroorzaakt. Mira lo que la ofensa causa. Het is niet alleen pijnlijk voor de persoon waarmee u aanstoot hebt genomen, No solamente es doloroso para aquel con quien te has ofendido, maar het is ook iets dat u zelf geestelijk kan vernietigen. pero es algo que a ti mismo te va a destruir espiritualmente hablando. Zie, waarom? ¿Y por qué? Omdat wanneer u niet eerlijk met God kunt zijn, Porque, hermano, cuando tú no puedes ser honesto con Dios, worden onze situatie alleen erger. entonces allí nuestra situación se va a poner solamente peor. Amen. U moet eerlijk zijn tegen God. Debemos de ser honestos, hermanos, con Dios. Maar dat brengt mij naar mijn derde punt. Y esto me lleva a mí al tercer punto. Aanstoot veroorzaakt dat onze houding verandert. La ofensa hace que nuestra actitud cambie. Aanstoot veroorzaakt dat onze houding verandert. La ofensa hace que nuestra actitud cambie. Genesis hoofdstuk 4 vers 9. En Cain zegt, ben ik mijn broeders hoeder. Mire que en Génesis 4:9 responde Abel, responde Caín, ¿soy yo acaso guarda de mi hermano? Amen, praise God. En dat wij niet eerlijk kunnen zijn met onszelf, Y como nosotros no podemos ser ya más honestos con nosotros mismos of ook met degene die wij lief hebben, o con aquellos a quienes nosotros amamos, of zelfs met God, worden onze houding tegen alles en iedereen veranderd. y incluso contra Dios, entonces eso hace que nosotros cambiemos en realidad con todas las personas, amén. Ja, omdat wij niet eerlijk kunnen zijn, kunnen wij het niet loslaten. Porque como nosotros ya no podemos ser más honestos, entonces tampoco podemos soltarlo, amén. Ja, wij zijn gevangen door wat ons aanstoot gaat. Entonces nos hacemos prisioneros por eso que nos ha ofendido, amén. En weet je wat gebeurt wanneer je iets niet kan loslaten? ¿Y sabe qué pasa cuando nosotros no podemos soltarlo? Je praat met iedereen daarover Tú puedes hablar con todo el mundo sobre eso en je vergiftigt iedereen met je boze woorden. y tú empiezas a envenenar a todo el mundo con esas palabras tuyas de enojo. Je houding is veranderd. Tu actitud ya ha cambiado allí. Maar als dat niet genoeg was, luister naar wat ook gebeurt. Pero si no es suficiente esto, mire también lo que ocurrió luego.
Point 4. Aanstoot veroorzaakt dat wij door God worden gestraft. La ofensa ocasiona de que nosotros seamos castigados por Dios. Amén. Amen. Praise God. Dat is niet zo'n goede vertaling, sorry. Aanstoot veroorzaakt dat wij door God worden gestraft. La ofensa causa de que nosotros seamos castigados por Dios. Amén. Amen. Kijk naar Genesis hoofdstuk 4, vers 11. Miremos el versículo 11, Génesis 4. En nu zijt gij vervloekt van de aardbodem, die zijn mond heeft opengedaan, om uw broedersblad van uw hand te ontvangen. Dice, ahora pues, maldito seas tú de la tierra, que abrió su boca para recibir de tu mano la sangre de tu hermano. Omdat Kain niet eerlijk was met God. Como Caín no fue honesto ni con Dios. En heeft zijn zonde niet beleid. Y no fue capaz de confesar su pecado. Heeft God een vloek over zijn leven uitgesproken. Entonces Dios lanzó una maldición sobre su vida. Amén. Ik wil dat je begrijpt. Yo quiero que tú entiendas. Dat de vloek dat Kain heeft ontvangen, kwam niet omdat hij aanstoot. Que la maldición que vino Caín no vino exactamente por la ofensa que él llevaba. Maar omdat hij zijn zonde heeft niet beleden. Pero la razón fue que él no confesó su pecado. Amén. Hij had de kans om eindelijk eerlijk te zijn met God. En realidad él recibió la oportunidad de poder ser honesto ante Dios. Amén. Maar hij heeft tegen God gelogen. Pero él se atrevió a mentir incluso a Dios. Amén. God wilt je zonde vergeven. Hermano, Dios siempre quiere perdonar nuestros pecados. Maar dat zal nooit gebeuren als u niet wilt toegeven dat u heeft gezonden. Pero eso nunca va a ocurrir hasta que tú mismo no confieses o no reconozcas de que has pecado. Ik wil dat God een vloek over mij spreekt, alleen omdat ik niet wil toegeven dat ik heb gezondigd. Yo no quiero que Dios lance una maldición contra mi vida solamente que porque yo no quiero confesar algo o reconocer algo. Amén. Amen. Amen. Ik wil niet dat God een vloek over mij spreekt. No quiero que Dios lance una maldición contra mi vida. Amén. Alleen omdat ik niet wil toegeven dat ik heb gezondigd. Y solamente que porque yo no quiero reconocer de que he pecado ante él. Amén. Ziet u wat gebeurt wanneer u aanstoot neemt en u begint boos over uw broer, zuster te spreken? Si ve, hermano, cuando tú te ofendes por algo y cuando empiezas a lanzar tu enojo contra hermano o hermana. Het is veel gevaarlijker dan wat je denkt. Esto es mucho más peligroso, hermano, de lo que usted piensa. Point nummer 5. Punto número 5. Aanstoot veroorzaakt dat alle zegening van ons wordt weggenomen. La ofensa hace que todas las bendiciones se nos sean quitadas. Amén. Amen. Amen. Praise God. Genesis hoofdstuk 4, vers 12. Génesis 4, versículo 12. Amen. De eerste deel van het. Als gij den aardbodem bouwen zult, hij zal u zijn vermogen niet meer geven. La primera parte del versículo dice, cuando labres la tierra no te volverá a dar su fuerza. Kain verloor al zijn zegening. Hermano, vemos aquí Caín perdiendo todas sus bendiciones. Vergeet niet dat Kain een boer was. No olvidemos, hermanos, que Caín era un campesino. Amén. Amen. Wat zal hij eten? Él era un agricultor, entonces, ¿qué habría de comer? Wat zal hij gebruiken als inkomen? ¿Y cuál sería cuál sería su medio de sus ingresos? Amén. Para ganarse la vida. Amen. Als u het niet goed maakt met je broer of zus die u aanstoot heeft gegeven. Si tú no arreglas esa ofensa que tienes contra tu hermano o tu hermana. En u het niet goed maakt met God. Y aún más, si tú no arreglas esto ante Dios. Kan het een groot invloed hebben op je leven. Esto podrá, hermano, tener mucha influencia en tu vida. Amén. Dat is het eerste stap. Y ese es el primer paso, hermano. U moet het goed maken met uw broer of zuster.
Debes de arreglar las cosas con tu hermano o con tu hermana. Kijk eens naar wat Matthäus hoofdstuk 5, vers 23 en 24 zegt. Mire lo que dice Mateo 5, 23 y 24. Matthäus hoofdstuk 5, vers 23 zegt, zo gij dan uw gave zult op het altaar offeren, en aldaar gedachtig wordt dat uw broeder iets tegen u heeft. Dice el 23, Mateo 5, por tanto, si traes tu ofrenda al altar y allí te recuerdas de que tu hermano tiene algo contra ti, Laat dan uw gave voor het altaar en gaat heen. Verzoent u eerst met uw broer en komt dan en offert uw gave. amén. Dice el 24, deja allí tu ofrenda delante del altar y anda, reconcíliate primero con tu hermano y entonces ven y presenta tu ofrenda. Onze eerste verantwoordelijkheid is het goed te maken met ons broer of zuster die wij pijn hebben gedaan. Nuestra primera responsabilidad, hermano, es arreglar eso que hemos hecho de ofendernos contra un hermano o una hermana. Amen. Praise God, praise God, praise God. En Gloria mijn a laatste Dios. punt vanavond. Y el último punto de esta noche, Punt 6. Aanstoot veroorzaakt dat u nooit ergens geestelijk thuis zal voelen. amén. La ofensa hace que tú nunca te sientas espiritualmente como en casa, en Amen. ningún sitio, amén. Aanstoot veroorzaakt dat u nooit ergens geestelijk thuis zal voelen. La ofensa hace que tú espiritualmente nunca te sientas en casa en ninguna parte, en ningún sitio. Genesis hoofdstuk 4 vers 12 zegt, El versículo 12 de Génesis 4 dice, de laatste deel, gij zult zwervend en doelende zijn op aarde. dice, errante y extranjero serás en la tierra, la parte final del versículo, amén. Amen, amen. Kain is een zwerver geworden. Vemos a Caín volviéndose un errante, o sea, un vagabundo, amén. Amen. Een zwerver is een persoon die dwaalt van plaats tot plaats. Un errante o vagabundo es una persona que va de un lado a otro, amén. Zonder een baan of huis. Y ellos nunca tienen un trabajo, nunca tienen una vivienda. Amen. Kain verloor de mogelijkheid om vrede te vinden in zijn leven. O sea, vemos a un Caín perdiendo en sí esa libertad de tener una vida, amén. Kain woonde in het land Nod voor de rest van zijn leven. ¿Perdón? Kain woonde in het land Nod Ah, voor de rest van zijn leven. Caín se fue a una tierra llamada Nar después amén, después de esto, amén, el resto de su vida, perdón. Nou, Nod betekent een plaats van verbanning. Y Nar significa un lugar de destierro, amén. Amen. Aanstoot veroorzaakt dat wij nooit ergens thuis zullen voelen. Entonces la ofensa va a ocasionar de que nosotros nunca más en ningún lado nos sintamos en casa. Ik ken mensen die gaan van de kerk naar kerk omdat zij aanstoot namen aan iemand in de kerk. Amén. Yo conozco personas que van de una iglesia a otra porque en toda parte se ofenden con alguien. Amén. Of they have aanstoot van de voorganger genomen. O se enojaron o se ofendieron con un pastor. Amén. Amen. Zij kunnen nergens een plaats vinden waar zij thuis. Y no pueden nunca encontrar ese lugar de que me siento en casa. Amén. Waarom? Omdat zij makkelijk geërgerd worden. ¿Y saben por qué? Porque ellos fácilmente se ofenden. Amén. Ik wil geen aanstoot. Yo no quiero ofenderme más. Amén. Weet u wat u moet doen als u aanstoot neemt? ¿Sabe qué usted debe hacer, hermano, si usted se ofende? We hebben gehoord vanavond, u moet het loslaten. Lo escuchaste hoy, lo debes soltar, no más. Laat het niet zo ver gaan dat u begint tot God te liegen. No lo dejes que vaya tan lejos que incluso llegues incluso a no reconocerlo ante Dios. Laat het niet zo ver gaan dat uw houding begint te veranderen. No dejes que esto avance tanto que incluso cambie tu actitud. Laat het niet zo ver gaan dat God moet u straffen en uw zegening wegnemen. No lo dejes ir tan lejos que Dios te tenga que castigar y que tenga que quitar de tu vida tu bendición. Omdat wanneer dat gebeurt. ¿Perdón? Omdat wanneer dat gebeurt.
Y como esto ocurrió, zult u een geestelijk zwerver zijn. entonces vas a terminar siendo un errante, amén. En u zult nooit thuis voelen in geen van de kerken waar u naartoe zal gaan. Y nunca te vas a sentir en casa a ninguna iglesia donde tú vayas. Ik bemoedig u vanavond. Esta noche te quiero animar. Wees niet als het aapje die is gevangen door zijn eigen koppigheid. Que no sea tu actitud la misma de aquel mono que fue atrapado por su terquedad, amén. Laat het los vanavond. Sino que suéltalo esta noche, amén. Laat het los en laat God het oplossen. Suéltalo y deja que Dios sea encargándose del asunto, amén. Amen. Ik zal geen aanstoot nemen. Yo no me ofenderé más desde esta noche, amén. Amen. Laten wij samen bidden. Praise God. Vamos a orar juntos, hermanos, en el nombre de Amen. Jesús. Amen. Heer Jezus, ik bid dat, Heer, als iemand voelt dat hij heeft aanstoot genomen, Gracias, Señor Jesús, Heer, help ons om anderen te vergeven. por tu palabra, Señor. Ayúdanos, Señor Jesús, Amen. Help ons om Señor Jesús, geen aanstoot te nemen. a no tener, Señor Jesús, no guardar rencor con nadie, Señor Jesús. Laat ons bevrijd worden van Soltar eso aanstoot. que nos ha hecho alguna persona, Señor Jesús. Laat ons Ayúdanos, bevrijd Señor, worden van dit a aanstoot, Heer soltarlo, Jezus. a liberarnos, Señor, no estar más Halleluja. encarcelados Laten we en het las niet cosas, Señor, houden in onze hart. que han Halleluja. ocurrido, Señor Jesús. Halleluja. Bevrijd ons Déjanos vanavond, desde Jezus. pronto ver la Halleluja. bendición de nuestras vidas, Señor Help Jesús. ons om No genade te queremos hebben andar voor onze errantes sin broers en identidad, zusters. Señor Jesús. Oh, Señor Jesús. Help ons om La familia, genade te hebben voor onze familie. ayúdanos, Señor Help Jesús, ons a aprender genade te voelen voor a perdonar onze nuestros naasten. Halleluja. como tú también perdonas a los que nos ofenden, God, wij hebben genade. Wij hebben uw God, genade nodig, Heer Jezus. Halleluja. Señor Jesús. Oh God, wij hebben uw Alguien aquí genade ofendido nodig, con su Heer. familia, Help con ons, Heer, su- om con sus genade te propios geven. padres, Señor Jesús. Halleluja. Oh, Net Señor, zoveel genade als wij Señor Jesús, onszelf también. ontvangen. Ayúdales Halleluja. hoy a reconocer, Oh, Señor ik Jesús, geef u eer en glorie, Heer Jezus. grande, Halleluja. Señor, su ofensa, Señor. Halleluja. Help Dejemos, ons, Heer, als een dejemos kerk. nuestra Halleluja. ofensa, Om samen met elkaar te werken. Jesús. Help ons, Heer, halleluja, dat Cargue de wij sanar el wel corazón, samen met elkaar werken, ook als wij niet guárdanos, dezelfde taal spreken, halleluja. tú eres Halleluja, halleluja, Heer. Dank u, Heer Jezus, halleluja. Help ons om samen te werken voor uw Gracias, Padre koninkrijk, Heer Jezus. Halleluja. Gracias, Señor. Gracias. Jezus' naam. Oh, aleja toda envidia, Señor, de nosotros, Jesús. Ikaranoko Oh, Shaya ayúdanos a ser Kararamahaya. In de perfectos. naam van de Heer Jezus Oh, a ser Christus, santo, halleluja. Señor, In de agradable. naam van de Heer Jezus Christus, Sishishana Hace la gloria, Señor. Heer, ik porque bid solo in tú te la bijzonder. mereces. Danos, Ik Señor Jesús. voel, ik wil Oh, voor iemand gracias, bidden Jesús. vanavond dat Gracias, is Señor. gebonden, halleluja. Eres nuestro Dios. Zij zijn Eres nuestro gebonden Señor. met aanstoot, La halleluja. gloria y la honra es Iets para heeft ti, hen Señor. geërgerd, Heer. Ik Gracias bid por in esa palabra. Jezus' naam. Bevrijd hen Agradecidos, van dit in agradecidos con Jezus. tu favor, con tu amor. Bevrijd hen van dit in de Oh, te naam van adoramos. Jezus, halleluja. Gracias, aleluya. Bevrijd hen van dit, halleluja. Aleluya, aleluya. U bent groot, halleluja. Aleluya. Groot is de naam van de Bendito eres Heer. Jesús. Kasatarama. Matig is La de naam van de gloria y la honra Heer. para ti, mi Halleluja. Cristo amado. Alararaba, shotararama, Alabanzas a tu katiriyatorarama. nombre, Señor. Thank you, Tus Jesus. alabanzas, Na, alabanzas. na, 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 kasana, katararama. In Jezus' naam. Jezus. Oh, Hallelujah. alabanzas a tu nombre, Jesus. santo Dios. Glorioso eres. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Oh, Lord. gracias.